Muistatel aegadel, kui nekromandid pidasid sõdu kõigi elusolendite vastu, tekis püha side draakonite ja välja valitud puhta südamega inimeste vahel. Uus keiser jahtis draakoneid, vangistas nad ning kiusas nende toetajaid tagant. Tere hommikus, Huahua! Nad on sellisteks loodud. Saatust ei saa muuta. Ma teen seda tema eest. See läheb väga ohtlikuks. Oleme sind juba mõnda aega oodanud. Mind? Aga ma olen ju ära teenija. Sa pole teenija, Ping. Ainult need veed suudavad lagundada lohemunakoore. Ja tema aeg hakkab lõppema. Aita meid! Ainult sina saad meid aidata! Kaitse tema majesteeti! Ülejäänud, tulge minuga! Ma ei suuda oma tšiid ohjata. Vahel muudab laiem rada teekonna pikemaks. Kuidas sa võisid olla nii... Lohe? Minge nüüd ja peatage see lohe! Lohe rünnak! Selline vägi... See on lõpp! Ma ootasin seda hetke. See on sinu elu uus algus. Lohehoidja. Ainult kinodes.